Na stadionie miejskim w Cieszynie odbyły się międzygminne zawody sportowo-pożarnicze ochotniczych straży pożarnych z terenu miasta Cieszyna i gminy Goleszów. Przy ranki stanęło 16 drużyn z obu gmin, w tym dwie kobiece. Uczestnicy do pokonania mieli bieg sztafetowy z przeszkodami, musztrę, sprawdzano także znajomość zachowania strażaków podczas uroczystości. Paweł Przybyło, prezes zarządu oddziału Miejskiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Cieszynie. Po remoncie, po raz pierwszy dzięki przychylności tutaj Szkolnego Schroniska Młodzieżowego, pana dyrektora, któremu serdecznie dziękujemy, będą rozgrywane zawody sportowo-pożarnicze grup A i C gminy Goleszów oraz gminy Cieszyn. Jest to impreza cykliczna, odbywa się co roku, akurat raz na zmianę odbywa się raz w Cieszynie, raz w Goleszowie. Teraz po remoncie właśnie stadionu odbędą się one w Cieszynie. Biorą udział jednostki OSP, czyli druhowie z terenu gminy Cieszyn oraz z gminy Goleszów. W sumie stanie w szranki dzisiaj 16 drużyn, w tym dwie kobiece, z czego się bardzo cieszymy. Zawody sportowo-pożarnicze, jak sama nazwa wskazuje, mają za zadanie wspierać druhów poprzez rozwój ich tężyzny fizycznej oraz uczyć zasady fair play. Tutaj nagrodami są puchary oraz dla najlepszych jednostek nagrody finansowe na zakup potrzebnego sprzętu i wyposażenia. Głównie oczywiście podziękowania należą się tutaj Szkolnemu Schronisku Młodzieżowemu, które udostępniło jako współorganizator tutaj nam ten obiekt oraz oczywiście urzędom gminy i burmistrzom oraz pani wójt za wsparcie finansowe strażaków. Druhu prezesie, komendant gminny Gaszek melduje drużyny z miasta Cieszyn i gminy Goleszów gotowe do zawodów sportowo-pożarniczych grup A i C. Pododdział baczność, pododdział na prawo patrz. Czołem druhny i druhowie. Czołem druhu prezesie. Pododdział baczność, w miejscu rozejść się spocznij. Dla najlepszych drużyn przygotowano nagrody w postaci pucharów, a także nagrody finansowe dla jednostek OSP na zakup potrzebnego sprzętu i wyposażenia bojowego. Z kamerą zawody odwiedził Mariusz Jaszczurowski.